Le soleil brillait de mille feux et les oiseaux chantaient à tue-tête. Le lion, leur roi, avait une nouvelle qui prit tout le monde au dépourvu. Il rugit. « J'ai trouvé une reine !» Les animaux furent stupéfaits par cette annonce inattendue. Qui pouvait bien être leur nouvelle reine? Le lion sourit et désigna de sa patte une petite brebis blanche qui se tenait à ses côtés. Les animaux étaient sous le choc. Un lion et une brebis? Du jamais vu. Les lions mangent les moutons. À quoi le roi pensait-il? Des murmures parcoururent l'assemblée. Le lion rugit de nouveau, réduisant tout le monde au silence. « Je l'aime », déclara-t-il, la voix forte et ferme. La brebis, Fleur, rougit, sa laine s'agitant de bonheur. Le lion poursuivit. « Nous nous marions demain. » Les animaux en restèrent bouche bée. Certains animaux étaient heureux, y voyant un signe de paix, tandis que d'autres étaient effrayés, se méfiant des intentions du lion. Alors que le soleil commençait à se coucher, le lion et Fleur restèrent près du point d'eau, perdus dans leur monde. Demain marquerait le début de leur nouvelle aventure. La nouvelle parvint à un coin sombre de la savane, où une hyène sournoise poussa un ricanement. C'était sa chance. Il avait toujours voulu être proche du roi, et maintenant il voyait un moyen d'y parvenir. Connu pour sa ruse et sa maîtrise de la tromperie, l'hyène élabora rapidement un plan pour tirer profit de ce mariage. Il courut jusqu'à la tanière du lion et s'inclina bas. Avec une inquiétude feinte, il dit « Votre Majesté, avez-vous entendu les rumeurs ?» Le lion, encore heureux de la veille, fronça les sourcils. « Quelle rumeur ?» demanda-t-il. L'hyène fit semblant d'hésiter. « Eh bien, les gens disent que Fleur ne vous aime pas. » Le lion fronça les sourcils davantage. « Ils disent, » poursuivit l'hyène, « qu'elle ne vous épouse que pour votre pouvoir. » Le lion rugit de colère. Cela ne pouvait être vrai. Il aimait Fleur et savait qu'elle l'aimait aussi. Mais les paroles de l'hyène avaient planté une graine de doute. Il essaya de la chasser, mais elle refusait de disparaître. Le lion, troublé, partit à la recherche de Fleur. Le lion hésita. Il ne voulait pas contrarier Fleur, mais il avait besoin de connaître la vérité. « Fleur, commença-t-il, la voix basse, l'hyène m'a dit quelque chose de troublant. » Les oreilles de Fleur se dressèrent, consciente de la nature malveillante de l'hyène. « Qu'a-t-il dit ?» demanda-t-elle d'une voix calme. Le lion la regarda dans les yeux, cherchant la vérité. « Il a dit, » souffla le lion, « que tu ne m'épouses que pour mon pouvoir. » Fleur en eut le souffle coupé, choquée par cette accusation. C'était absurde. Elle aimait le lion de tout son cœur et ne ferait jamais une chose pareille. Le lion vit la douleur dans les yeux de Fleur et se sentit mal de douter d'elle. « Mon amour, » dit Fleur, la voix douce mais ferme, « tu sais que ce n'est pas vrai. » Le lion voulait la croire, mais les paroles de l'hyène résonnaient encore dans sa tête. « Je sais, » soupira-t-il, « mais j'ai besoin de preuves. » Fleur fut décontenancée. Doute-t-il vraiment d'elle? L'hyène avait semé le doute au plus profond du cœur du lion. Fleur, voulant le rassurer, accepta. Les jours succédèrent aux nuits, et le lion était toujours incertain. L'hyène, rusée comme à son habitude, continua de tisser sa toile de mensonges. Il raconta au lion des histoires inventées de toutes pièces sur Fleur rencontrant en secret un beau bélier et plaça de fausses preuves, comme des touffes de laine qui n'étaient pas celles de Fleur, près de la tanière du lion. Le lion, aveuglé par la jalousie et les murmures constants de l'hyène, commença à le croire. Il prit ses distances avec Fleur, ne passant plus ses journées à ses côtés, trop occupé à suivre les pistes de l'hyène, essayant de prendre Fleur en flagrant délit de mensonge. Fleur, le cœur brisé, ne savait plus quoi faire. Elle essaya de parler au lion, de le convaincre de son amour, mais il ne voulait pas l'écouter. L'hyène avait empoisonné son cœur. Un jour, l'hyène vint trouver le lion avec un sourire triomphant. « J'ai une preuve !» s'exclama-t-il, la voix pleine d'une joie feinte. Il présenta au lion un collier magnifiquement conçu, fait de fleurs sauvages délicates et d'épines. « J'ai trouvé ça près du territoire du bélier », mentit l'hyène. Elle a dû le faire pour lui. Le cœur du lion se serra. « Fleur !» gronda le lion, la voix tremblante de rage. « Qu'est-ce que c'est ?» Il jeta le collier à ses pieds. Fleur haleta. Elle reconnut le collier instantanément. C'était le sien. Elle l'avait fait pour le lion, espérant lui faire une surprise et lui rappeler son amour. Des larmes lui montèrent aux yeux.
Comment pouvait-il croire qu'elle le donnerait à quelqu'un d'autre? C'est le mien, dit-elle d'une voix tremblante. Je l'ai fait pour toi. Le lion ricana. Tu t'attends à ce que je te croie? Rugit-il. Le cœur de Fleur se brisa en 1000 morceaux. Il ne la croyait pas. Les mensonges de l'hyène avaient fait leur œuvre. Pourquoi mentirais-je? S'écria-t-elle. Je t'aime. Le lion, aveuglé par la jalousie et la tromperie de l'hyène, ne vit pas la douleur sincère dans ses yeux. Va-t'en! Rugit-il, la voix pleine de douleur et de colère. Je ne veux plus jamais te revoir. Fleur, le cœur brisé et vaincu, s'enfuit. Le lion la regarda partir, sa colère se transformant en une douleur sourde. La nouvelle de la dispute entre le lion et Fleur se répandit dans la savane comme une traînée de poudre. Les animaux chuchotaient et colportèrent des ragots, mais personne n'osait s'approcher du lion. Il était renfermé, son rugissement n'avait plus sa puissance habituelle. Un soir, alors que le soleil commençait à se coucher, projetant de longues ombres sur la savane, le vieux hibou sage se percha sur une branche au-dessus de la tanière du lion. Le hibou avait tout vu. Il avait vu le lion et Fleur tomber amoureux, et il avait vu leur amour s'effondrer sous le poids des mensonges de l'hyène. Il savait que le lion souffrait et qu'il avait besoin d'être guidé. Lion, ulula le hibou d'une voix grave et apaisante. Le lion, perdu dans ses pensées, ne répondit pas. Lion, répéta le hibou plus fort, tu es aveuglé par la colère et la tromperie. Tu dois ouvrir les yeux et voir la vérité. Le lion tressaillit. Il leva les yeux vers le hibou, les yeux emplis de confusion et de douleur. Quelle vérité? Gronda-t-il d'une voix rauque. Le hibou poursuivit. L'hyène se nourrit du chaos et de la tromperie. Il a vu votre amour pour Fleur comme une menace, une faiblesse qu'il pouvait exploiter. L'esprit du lion s'emballa. Il repensa aux événements de ces dernières semaines. L'hyène avait toujours été là, murmurant des doutes, semant les graines de la suspicion. Il t'a nourri de mensonges, poursuivit le hibou d'une voix ferme mais douce. Et toi, aveuglé par ta colère, tu les as avalés tout crus. Le lion ressentit une vague de honte. Il avait laissé ses émotions obscurcir son jugement. Il avait repoussé la seule créature qui tenait vraiment à lui. Que dois-je faire? Demanda-t-il d'une voix à peine audible. Cherche la vérité, conseilla le hibou, mais cherche-la avec un esprit clair et un cœur ouvert. Parle à Fleur. Écoute sa version de l'histoire. Le lion hocha lentement la tête. Il savait ce qu'il avait à faire. Le lion chercha Fleur, la trouvant près de la rivière où ils avaient passé tant de moments heureux. Il s'approcha d'elle lentement, le cœur battant dans sa poitrine. Fleur, commença-t-il, la voix rauque d'émotion. Fleur hésita, le cœur encore lourd de douleur. Elle avait été profondément blessée par les accusations du lion, mais une lueur d'espoir s'alluma en elle. Fleur, poursuivit le lion, la voix sincère, j'ai eu tort de douter de toi. Il lui raconta tout ce que le hibou lui avait dit, comment l'hyène l'avait manipulé, comment il avait été aveuglé par sa propre colère et sa jalousie. Je suis vraiment désolé, Fleur, termina-t-il, la voix chargée d'émotion. Peux-tu un jour me pardonner? Fleur le regarda dans les yeux. Elle y vit le remords, l'amour qui avait été enseveli sous des couches de douleur et de suspicion. Lentement, elle hocha la tête. « Je te pardonne » murmura-t-elle d'une voix tremblante. Le lion sentit une vague de soulagement le submerger. On lui avait donné une seconde chance. Il se rapprocha de Fleur, et elle se blottit contre lui, trouvant du réconfort dans sa présence. La nouvelle du changement de cœur du lion se répandit dans la savane. Les animaux, qui avaient été témoins de la douleur du couple, se réjouirent de leur retrouvaille. Mais les jours de tromperie de l'hyène étaient comptés. Le lion, désormais conscient de la traîtrise de l'hyène, le confronta devant toute la troupe. L'hyène, dépouillée de ses mensonges et de sa tromperie, fut bannie de la savane, abandonnée à errer seule avec les conséquences de ses actes. Le lion, debout, fier et droit, à côté de sa bien-aimée Fleur, s'adressa à sa troupe. « Que cela nous serve à tous de leçon !» rugit-il d'une voix puissante et claire. « L'amour est un cadeau précieux, mais il est fragile et doit être protégé. Ne vous laissez pas influencer par les rumeurs et les mensonges. Recherchez la vérité, toujours, et laissez-la guider vos cœurs. » Et c'est ainsi que la paix et l'harmonie furent rétablies dans la savane. L'histoire du lion et de la brebis devint une légende, une fable intemporelle sur l'importance de la confiance, le pouvoir de la vérité et la force durable de l'amour.